Radio Jangwani. Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka korona. 106.3 FM, Baragumu ya Faraja. Asante sana. Ashe oleng. Kejo Lobosibo Ombo Suleiman. Tuko ndani, ndani kabisa. Ashe oleng mairiamari tenebo. Nejo Lobosibo Ombo Suleiman. Kejo katii tenebo ontae mpaka mwisho. Amir Gudede timpata Kituruni. Ashe oleng Amir. Kadol Nairmasin etii ninye laini. Supa dei Nairmasin. Amaa tushukunye aitoki? Kaitomon oleng. Karewita Mama Brayo. Ena. Ninye ake nagiro irkeek. Ena. Yiolo taa nagira nanu ajo emuratare oontoyie. Ena. Yiolo taa apa aitopukunye ang'. Haya. Aidipa nanu nainen waare. Haya. Naa yiolo taa apa eponunui apa aajo mamurati intoyie. Ena. Kaata uni taata nemamurati. Haya. Naa mamurati. Yiolo taa Sambur tenemeyieu neyem. Ena. Taa keyem Irkokoyo, neyem Irmero, neyem Ilnandi, neyem inkabilaritin kulie. Etokorde. Kake taa. Haya. Mokure eitam intoyie osina meibukori lodo oleng. Ena. Amu midung'udung' sii intoyie aisiaki, idung'udung' mpaka mpito, ituturu oleng. Ashe oleng Nairmasin. Neeku amu murati intoyie. Ena. Ee. Ashe oleng. Mayieu nanu nikilikini ajo kamurati. Sawa sawa. Aya. Alright, ashe oleng Nairmasin. Kore kigira apuo dukuya lenye, Leila remix tenebo Waire. Kadolta Danilo Loitemu Chelsean tembata Facebook. Kejo Chairman mwenyewe, ashe oleng, I salute you man. Big up, tune again wherever you are. Supa Radio Jangwani. Wele man. Lele Katap. Supa. Supa dei oleng, kira supati. Kira taa abaiki supati. Ena. Mitunga ya naja. Ena. Kira taa supati oleng, kira taa nabata Baraguny. Ena. Ajo kore taa duo ina oltung'ani naa duake meeta oshi oltung'ani torrono. Meeta oshi oltung'ani torrono. Ani peelimuni sipat enyena. Ena. Tenaa sii torrono. Ena. Ani peishiri. Haya. Nalo inia. Nalo inia. Ani dei peyie ejo naa Nairmasin amu kaning'ito naa meitam inkera osina meibukori naa sargei. Woo peepali shida meibukori sargei. Haya. Tenaa naa abaiki kepali kuna nepal naa abaiki iyiok lewa. Nepal abaiki lewa. Airoroki taa iyie. Ashe oleng. Tokitin naa adake atijing'u naa adake amu kaning'ito naa iyie iyata naa. Ya, kaata entomononi kitok oleng. Iyata naa mujeni ang' naa ena bata e Samburu. Ena. Amu naa kiimatie naa apa iyiok, ketang'asa naa apa aimu ina kop metaa ekiyiolo naa iyiok entoki naendelea. Ena. Hello. Kaning'ito dei Lele Katap. Neeku taa ore naa iltung'anak duo naa lemeyiolo nji matang'asu naa adake ang' tine apa te Marsabit. Ena. Iroroki taa ninye oleng Nkole ena. Ashe oleng. Iroroki Kuria. Ena. Iroroki laining'ok pookin. Ashe oleng Lele Katap. Alright, ashe oleng. Adamu ajo kore erishata nikianyita naa ketabawua kipuo atum ninye Daktari Kulea moja kwa moja, naa kayieu ja naitomon laining'ok lainini pooki ajoki lelewa mairikureja kulo omoni lena tomononi najokita yiok, amu kesidai dii imbaa nalikinye yiok, amu kaibalie naa ajo keisaidia yiok naa keret yiok tiatua oloshotin. King Vizo on the beat. Alright, kore agira aisho osinkolio lenye Enkisoma lenye Angel Boy kipuo atumore endaktari naji Josephine Kulea tenebo pukitum naa airiamari agira aisho lenye Enkisoma Angel Boy. Naa kipuo ajo, hello Josephine Kulea. Hello. Kejua mheshimiwa? Serian dei Ombas. Ira ke supat oleng? Kara supat oleng. Kaitoomon oleng tiatua Radio Jangwani kitii mpata Marsabit. Ashe oleng. Ee. Ee, kejua le Marsabit. Seita nikiata kira supati. Meitoki namena tempata Marsabit, mayiolo Samburu County. Nkijape openy natii Samburu County. Nkijape openy. Ee. Nikira supati mikiata taa corona. Aya. Ee. Ya, Samburu openy neitu etum corona tiatua losho pooki le Kenya. Edede. Indim sa ncho yiok siri ajo nyoo dei sa pemeeta ntae corona bwana? Hai, kajo seketet ake. O kulo keek kumok kulie. Ina. Ee. Sawa sawa, ashe oleng mheshimiwa, kaitoomon nanu tiatua Radio Ang kamili. Ashe oleng. Na kore iltung'anak le Marsabit keyieu neyiolou ajo ng'ae dei eji Dr. Josephine Kulea. Ee. Na kayieu ja niliki yiok moja kwa moja ajo kore Josephine naa iltung'ani otiu inji, iltung'ani baa nawuaa nini ake. Ashe taa oleng. Ee. Kaji taa nanu Dr. Josephine Kulea. Ina. Nara ntito ele Mantile teinoto. Nara ntomononi ele Moonga. Ma, Nyaparai. Aya. Nara ntomononi naata nkera are, ntito olayioni. Ina. Katumuta taji Ilkisekui. Ilkisekui. Ng'oto Ilkisekui otukara. Ng'oto Ilkisekui. Ee, nara naa nkang'asunoni olturrur oji Samburu Girls Foundation. Foundation. Ee. Ashe oleng, mheshimiwa. Ashe. Kajo kitayioloito taa ajo ng'ae eji Kulea. Pemikintoki naake ajo etanya yiok, nimikiyiolo ajo ng'ae dei ena naanyita yiok. Sawa sawa, ashe oleng, mheshimiwa. Naa kayieu jo nikipuo ake moja kwa moja ajo amaa dei safari ino kutoka apa ing'asa ele turrur ajo memurat inkera esilan. Nyoo dei sa mbaa naagol niimayie iyie? Keikumok naa amu ore oshi inkera e Sambur pookin. Aya. Anaa sii olosho lang kulo oramatisho. Ina. Iyiolo sii ajo mikisilig iyiok ntoyie ajo keeta tipat amu aaku mikiya sukuuli. Aya. Naaku iyiolo naa apake amu tolpurkel naa atubulua nanu teidia kop tenkolo Owuaso. Ina. Naa kashomo naake sukuul amu kayieu apa yeyio nikusoma oleng. Ina. Lakini eitu naa apa atum ninye bahati aisoma oleng amu keisoma naake mpaka form 2 neitayu apa aye maitaa entomononi euni. Aya. Naa kajo ina hasira naa apa eeta yeyio nejo lasima paisom intoyie ainei yiok. Ina. Asi, neisomi naake yiok, ore paabaya enkaji ong'uan. Aya. Naa keetae apa enkiti tito naishooritae mikisoma tonobo. Ina. Naa ore amu nkanisa apa naisomita yiok, nkanisa sukuul apa kitii. Aya. Nejo naa apa ilo patiri, meemi ena kerai amu keikini. Ina. Ilarin 10 apa eeta. Ina. Nejo naake yiok boarding naa, naaku naa etaa katii naa nanu ntito naawani aboitare ninye te boarding tenkop naji Meru. Aya. Nikipuo taa Meru. Ina. Class 5 boarding. Nikisoma naake nikindip class 8. Ina. As, nikipuo, iyiolo naa loshi apaitin apa lianyu naa matokeo nilo aitoki secondary. Ina. Naa, neemi naa ninye nena perot apa eanyitae naa matokeo. Ina. Ee. As, naa keitu naa etumoki ninye ashomo secondary. Ina. Kerai taa apa. Naendelea naake nanu alo secondary, lakini kore atii class 6, keetae apa nkiti tito ang nemeisomitae. Haya. Naata ake ninye saen duo nairitisho. Ina. Naa nkaji enkoko apa etii. Naa kore paalo nkang. Haya. Neeku kaisaidia naake alo airrita ntaare naa, neeku kore kirritisho. Ina. Nkishu. Naa kaisom naake nanu ninye, wiwi naiger nkulupuo. Ina. Kaisom naa aitodol ABCD, nabo, are, uni, ong'uan. Ina. Naliki neiko teneiger inkarn enye. Haya. Neng'enu naa ena kerai pii. Neng'enu pii. Kore peeboli sukuul, Ina. najoki yeyio, lasima taa pee eitayuni ena tito saen peelo sukuul. Ina. Ai, nedol naake ninche etiu aa mchezo, iyie ake peeboli sukuul, naa nadol ajo meetae haraka. Haya. Najoki yeyio, naisimaki dei iltung'anak, tenaa kemalo nalo sukuul, malo apake nanu. Ina. Naa class 6 taa ina kata atii. Nededeuni naa ntito, padol ajo kataa dei serious, nededeuni ntito saen neishopokini uniform, nolo naa nursery. Nolo naa nursery, haya. Neisoma ina kerai neeku number 1. Primary pookin. Ina. Keetae olayioni obo ntito nabo naishinda. Netum, neeku the best girl in the district. Okay. Netum, nolo high school, netum straight A's mpaka form 4. Wow. Neaku among naa apa toyie natii top 100 students A's in Kenya. Ena. Nolo aaku, nolo aisomea medical, medicine. Wow. Nkitarri taata te sipitali te Nairobi. Ena. Naa kajo kore naa apa kara kini nadol naa apa kajo keeta masomo faida. Ena. Nikiendelea naake, yiolo taa paidip nanu sukuul. Ena. Nalotu taa, amu kayieu apa naas oleng ilkasi te community ai. Aya. Nalotu aas te sipitali tene tenkop ang. Ena. Na entito, kore entito kwe aitoki nairescua. Aya. Naa nkanashe ai naa meeta lokop nkarna naji cousin. Ena. Keishoritae, keitayaki apa kitok naa te sukuul arishere. Ena. Lari obo. Yiolo naa peelotu nalotu asaya te sipitali nalotu ayaki kule. Aya. Najoki naa kaishoritae. Ena. Naing'asia naa najoki amu mekure apa itii sukuul, amu ketii naake sukuul, kebolo apake sukuul inakata. Aya. Najoki aitayiaka apa telde ari. Saen etipikaki. Najoki sawa, kalotu naa nkang. Kumbe etinyikutua mperot. Aya. Najo naa mparu neji idia apa remi. Aya. Najo, nalo taa aipot sikarini. Nalo aipot sikarini, najoki taa sikarini. Okay. Kipuo naa ntoduaya iyiook nkang. Ena. Naishop mpaka uniform. Amayiolouni. Okay. Nikipuo naa ajoki naa papa kitok. Ena. Tung'ai ntito minchooyo amu keiba sirkali. Ena. Nikirrapu ntito aaya sukuul. Ena. Kore naa kiita ntito sukuul, ai, neoshokini aitoki simu. Aya. Ajoki, eimishoreki tenkang e papa lino kitok. Ena. Najoki ninye deemaki nanapita enkae bartan. Neji nkanashe enye kini naidipa naata larin 7. Moshuki nkishu, lakini keemi ntito. Neirowuaju taa. Nekordoi doi pii. Narayie taa arakishaji enkae emi. Aya. Aitoki ashukunye aitoki alotu aitoki aokoa ndakini apa. Ena. Nikipuo naa aitoki osikarini nikipuo ayiaya chief metaa kebuaya dei chief teine airi ajo mekure ayieu naaku chief. Metaa chief linchi. Keeta naa sirkali lasima pintayu nkerai. Ena. Alo ninye pinchooyo naa ntilimu naisudorieki ntito. Ena. Asi nikiyiaya naa nikitum, nikirrapu aitoki ninye aya sukuul, neisig naa apa olpayian neemita. Ena. Aya, nikiya naa aitoki sukuul. Eidipita taa nena toyie form 4. Eidipita taa form 4, nkajijik ong'uan. Nepuo naa apake pooki ang'as nursery aitoki. Ena. Naaku inakata naa apa katang'asa naa ilo kasi, naendelea naake aokoa nkulie kera. Ena. Naaku kumok, naaku maata apa olturrur inakata. Ena. Irmushaara lai ake alakie nanu kuna toyie sukuul. Ena. Kore peaku ntoyie kumok, Ena. nayiaya taa nkiti ng'oji apa te Marral naa nairent nkiti aji naake. Nutum dee aibuke kuna kera. Napikie ntoyie. Ena. Neaku naa ntoyie kumok aitoki naitoki ayiaya nkiti aji sapuk aitoki napik. Ena. Yiolo taa olari le 10, amu olari le 21 taa airegister apa naa organization naa pee kiyierie msaada. Aya. Naa aitoki atabaki ntoyie kumok. Ena. Nikiweni taake naa kinkomboarita ng'ojitin ilarin okuni. Ena. Yiolo olari le 14 neisho taa yiok ng'oji nejo Loosuk ng'oji nikitipika ntoyie. Aya. Neisho yiok community ekai 15. Wow. Niking'asu taa ayiaya silingini naa nikishetaki ntoyie dorm, nikishetaki dining, nikishetaki darasani. Ena. Naaku ina taa keponu ntoyie naa ang'asunye nkusoma. Ena. Amu yiolo sii ntoyie kumok nikiyau naa naaku neitu abaki eng'asu sukuul. Ena. Kuna naake naishori ewuon era kunini neitu abaki epiki sukuul. Kuna ake naishori ewuon. Netii sii nkulie naake naisome te penyo. Ena. Nitadarasa aishooyo te katikati. Haya. Neaku naa ina center ang rescue. Ena. Ang naa naponu ntoyie awuenie. Ena. Eeta ina shida naa nayieu intoiwuo neishooyo. Ena. Naa neyiolou naa nkera kumok naa ketaa keisigu. Ena. Naa kiata naa ntoyie ng'ojitin kumok amu mara Samburu openy, kiata na Samburu, nikiata na Laikipia, nikiata na Isiolo, nikiata abaki na Marsabit. Ena. As, neaku keponu naake nkera, eyau taa chifi, eyau irpolisi, eyau ninche ate. Ena. Nikiokoa taa ntoyie naa taata naashomo 1200. Wow. Haya. Naa kiata taa, netii naa, kiata taa ntoyie naatabakitia universityni. Ena. Nikiata ntoyie naidipa universityni, ketii irkasin. Ena. Nara irmalimuni, nkitarrini. Ena. Naaku, ai, ikisham naa, amu etang'asua naa taata iltung'anak lang aadol aajo kedede dee apake keidim neisaidiari ntoyie neisomi neaku tipat. Ena. Amu nena toyie taata naidipa universityni naatumo irkasin apake taata naapoito aanap inkang'itie enche. Kesipa oleng, mheshimiwa. Naaku nejia taa eikununye story ai. Naawa ina safari oo ntoyie. Ashe oleng, Mheshimiwa. Kayieu dei naiparraki swali nabo. Ketii iltung'anak naatoshoko ade esimu aimakita kulo omon ajo kaatayietito to studio. Najoki, amaa dei peji memurat intoyie? Nyoo naa sababu namuratieki abaki ilewa? Kedede. Kayieu ja niliki iyiook ajo nyoo sababu pemeitasheyieki naa muratare ilewa, neitasheyieki aitoki naa nkera silan. Ayia, kore naa ntoki nayieu najoki ilewa, amu kayiolo ajo lee taa likimpara ina swali. Kesipa oleng, lee. Kayiolo oshi swali ya lewa amu yiolo naa oshi ilewa, keyieu ninche neitunyunyuk ate ontomonok. Ina. Kore naa ntoki ekwe nayieu naiteng'en ilo payian. Ayia. Ajoki kore apa peitobiru Nkai oltung'ani. Ina. Neitapaashaki entomononi olpayian. Kesipa. Kore abaki tang'asunoto abaki te Biblia lolo oyiolo Nkai. Ina. Keigero nejo, Ayia. Euni nkerai Enkai, Ina. nemurat mparia sapa layieni. Kedede. Lakini eteji, Ina. apa peelo ng'otonye ayiu nkerai, Ina. nemurat ng'oto Yesu. Ina. Keigero te Biblia ajo ketumurata apa ng'oto Yesu. Naata ng'oji. Kore abaki Biblia abaki ajo meeta abaki tipat muratare ontoyie tang'asunoto. Ina. Lakini keata naa ilewa. Ayia. Naa kore oshi ilewa, Ina. ilchafu ake ooruni ninche tenemurati. Naa omoyiaritin naayau naa nyoo. Ina. Nekinikidung'o naake naitaini shaake. Kedede. Lakini kore naa ntoyie, Ayia. kore nadung'ori, Ina. keitarruo osesen lenche pii. Amu inia apa peshomo Nkai anukaa ine ng'oji aishiapaa metaa melio. Ina. Naa kaji iko pikipuo iyiook aturu? Eji aturu ake ene ng'oji neisudoyieki nikidung'udung', meyiolo abaki oltung'ani likidung'uto ajo nyoo idung'uta. Kedede, kedede. Nodung'u ake ninye nkiri naikash nemeyiolo maana, niking'ua naake oltung'ani etarroyieki. Ina. Naa ina kinkiteng'ena naa apa eimie sirkali ajo, Ina. enyoto maing'urai shida nayau muratare ontoyie. Ina. Pee kidol tenaa kipal. Ina. Naa ore taa apa ina sheria amu sheria dei. Haya. Bunge apa eimieki ilarikok likitegelutwa. Ina. Nepuo aosh kura nejo meeta ena toki maana. Ina. Amu ntomonok ontoyie ake kiweni aasip pesho. Ina. Nemeeta kata narisioi muratare ontoyie oneelewa. Amu keeta naa neelewa tipat nemeeta noong'orio. Ina. Neimieki naa apa tobunge ajo entung'ai. Haya. Naaku kore oshi ntoki nabo nadol nanu, Ina. keikoseaita ilarikok lang, Haya. keponu oshi aaliki community aajo sheria daa ena toki naa iyiok apa naimie. Ina. Naa keji entapal amu iyiok piimurat ntito ino kimbung'i. Ina. Naa kadol naake ajo keyieri metaa keiteng'eni naa iltung'anak lang aajoki nyoo dei sababu peejoito sirkali matapal. Ina. Mara keji komurati shaake ilewa matumurat abaki ng'orio. Ina. Mara nejia eyieri nefikiriari. Ina. Keyieri metaa keji tipat eata muratare elewa naa tipat eata noong'orio. Ina. Kadol naa apa ajo meata tipat naata. Ina. Naa kore naa taata etoduaka apa ajo meata tipat naata, mara neimieki naa atua sheria. Ina. Naa kayieu naake naiteng'en iltung'anak lang ajo. Haya. Entining'u taake eneji amu sirkali dei inia. Mara taa kulea. Sirkali naimie. Koltu ake kulea aiteng'en intae ajo kejo sirkali inji. Ina. Paa tinikimbung'aki tokona ino. Haya. Naaku iyie. Naake. Ina. Naa sii nkae sapare naji te Samburu, kulie oshi naibung' iltung'anak omuratisho. Kedede. Naa sapare naa inia amu. Ina. Keitorrono naa aitoki amu ilarikok aitoki loinyiototo ninche aitaruo aajo kulie naibung'isho. Ina. Nelo neponu ninche aajo sheria naibung'isho. Amu ore pinkosea, Ina. nikibung' naa amu makosa itaasa nikimbung'i naa tenkaraki ina makosa. Kedede. Neeku ayieu naiteng'en iltung'anak lang ajoki kore muratare ontoyie meata tipat. Ina. Naa ina itodua sirkali neimie ajo. Ina. Entung'ai ake ntoyie Kenya musima mamurata. Ina. Naa Sambur apa ninye etejoki entapal. Kenya dei musima. Kenya musima. Naa kore naa taata Kenya musima. Ina. Naa kepuo kimbung'i iasita ntoki niasita. Ina. Matii nanu naibung'ieki iltung'anak. Ina. Ayakini nanu maisoma amu meeta sirkali naya nena toyie. Kedede. Naa ore naa paitibira nanu ng'oji neyauni. Haya. Nanu ayakini nanu. Naa misitu dei oshi kuna kera. Haya. Amu kayieu naiteng'en ilo kop ajoki. Ina. Yiolo oshi kulie oojo biashara ilo kasi. Haya. Entobol sii ntae ilo duka le biashara entimir nena toyie matodol ajo tenaa kemirai. Bas, ketining'o. Ashe taa. Aya, kaata aitoki nkae swali nabo. Amaa dii kutuk ning'asuta ana safari. Keetae oshi ntoki najo iltung'anak lolkop ilkerreti. Neji kata kedek iltung'ani eyau ilo kerreti lemetii apake Sambur. Aji dii ing'unayie pera paa kuna pooki? Kesupat taa ina swali amu kaiparisha ake. Ina. Naa kore oshi ilkerreti lang. Ina. Naa keisupati. Keisupati. Amu iyiolo oshiake piilo nkopi. Ina. Keji ake, amu iyiolo taa abaki nanu, iyiolo abaki nanu iyie ajo ore enkata pooki tenalo abaki nkiguanani, amu idol abaki taa oshiake tena naji social media. Kedede. Kaishop nanu nkilani ang' amu keisupat. Saen ang', ntoki pookin. Katodua itii mpata e Senegal ajo iyata akeyie masaa lokop. Ntokitin pookin, abaki America, abaki London. Kedede. Kore amu kasham naa ilkerreti lang'. Ina. Ajo nkishopo amu keisupat. Kedede. Kore aitoki sinkolioitin lang'. Ina. Mayiolo ake tenaa kitodua te nkuti video eranyita ilkeek. Katodua inyeita supa maoi ai. Maitai abaki nanu ntomonok enkang' tenikipuo aarany. Ya tokorde. Tenkaraki kasham ilkerreti lang'. Ina. Naa kasham ing'ojitin supati elkerreti lang'. Kedede. Lakini kore entoki nikintodol ajo keinyanyasa Ina. intomonok, Ina. naa ntoyie, nikiliki taake iltung'anak lang' ajo kore taa ina bata naji ilkerreti, Ina. keakuno. Aya. Amu ninye apa peewaki iyiok sukuul. Kedede. Amu teneitu daa apa kipuo iyiok sukuul, mikiyiolo abaki taata iyiok ajo keetae shida naatae. Kesipa. Amu kitoki taa kituu aa iyiok oltung'ani likae tung'ani pookin. Ina. Lakini kebolisho naa oshi sukuul inkonyek. Ina. Nikiliki ajo kesupat ena ketorrono ena. Kedede. Kegelu naa iyie. Lakini oo naa iyiok kisomete. Ina. Sheria e sirkali emumurat intoyie, mikinteng'en iltung'anak lang'. Nikinteng'en iltung'anak lang'. Nikinteng'en iltung'anak lang'. Ina. Lakini nikijoki embung'a ilkerreti supati pookin lang'. Ina. Niponu, ning'uaa entoki naitarruo oltung'ani. Kore abaki taa ena naji kepuoi apa njore amu kejo abaki lokop ilkerreti lenche ilo. Kedede. Ilkerreti torrono ilo. Ina. Naa kejokini iltung'anak entapal ilkerreti torrono, epuo alak enapuoi apurrisho neji njore kichomo. Ina. Naa mudol naa ajo mpurrore inia. Mpurrore kamili. Naa makosa. Makosa pii. Naa keyieu ake nikinteng'en lokop ajo keetae ilkerreti supati neetae ilkerreti torrok. Ina. Naaku kore taa emuratare entoyie. Ina. Torrok. Ina. Naa ninye ake kijoki naa iltung'anak lang' enteng'ena. Ina. Amu oisudoritata ina muratare ontoyie amu keetae dii loisudoo nemurat kuna toyie. Kedede. Noo kuna toyie nodung'o nkulie tau. Kesipa. Amu kajoki tadua ntae abaki kuna tomonok naapuo adung' kuna toyie, meyiolo abaki ninye ntoki nadung'uta. Meyiolo abaki ninye ntoki naasita. Etii ake ninye ibung'ita nedung'. Aya. Naa nepuo naa abaki adung' nkulie ng'ojitin nemeishiaakino. Nemeeta abaki ng'oji neishiaakino pee odung'. Ina. Amu iyiolo abaki ilo sesen lene tomononi. Aya. Edia entomononi aisho, even enkata naisho. Ina. Naaku amu kayiolo naa kaibarie abaki tenikimpanga, narayieki ake alotu masomo ilomon le muratare apeny, metabaiki likae story bro. Kaitoomon nanu oleng. Ashe. Amu kayieu nikisaidia iltung'anak lang'. Okay, kaata aitoki nkae bae nabo nayieu paipar. Amaa dei kutoka ade ning'asu alo esiai, amaa reaction from the community? Eitu duo iyie iwua kegela kulo tung'anak ejo kore ele tung'ani le siasa? Amaa kutoka nang'asu iltung'anak amu kasip nanu koon ajo kerero iltung'anak kumok ajo kore ena ninye oshi nalikoo iyiok. Amaa iyie iwua iyie ine toki owua nyoo? Tanaa keeta ng'oji nikufunja owua kitigila oltau pimintoki aendelea ele siai liasita? Kore apa ang'asita ele siai. Aya. Kadol naa, iyiolo oshi nanu kayamini ajo kore pias ntoki supat. Ina. Oduake etii ina toki olosho o metii. Ina. Kesupat akeyie ninye. Ina. Mitoki nkosea iyie. Mitoki nkosea iyie. Naa kajoki oshi nanu iltung'anak ntaasaki entoki naishiakino tonkonyek Enkai. Ina. Amu kore pipuo naa aas entoki aisudori eji amu iltung'anak inting'id. Ina. Meitoki naa kenya ake ias. Ina. Amu meeta daa enkata ninting'id iltung'ani pookin. Ina. Ias ake ena nintarriki likae, nias nkae ninting'id lobo, ninkasirisha waare. Kedede. Neeku kore apa nanu paang'asa ele siai. Ina. Ntomonok apa nkumok naajoki nanu mias. Ina. Mias amu kiri. Ina. Mias amu kidaki. Toolokop. Ina. Eitu kining. Kidaki. As, najoki naa nanu. Aya. Ore oshi oltung'ani peipotu Nkai metaasa esiai. Ina. Merriny abaki iltung'anak orok. Kedede. Najoki nabo nanu iltung'anak tenaa mara le Nkai ele kasi, kelotu naake neishunye. Ina. Lakini tenaa le Nkai, Ina. keitodol naake Nkai kenya ake iltung'anak asat osipat. Kesipa oleng. Amu kabarra apa iyiolo apa pang'asa ele kasi. Aya. Kaamoki oleng abaki irkijanani oisomete. Ina. Naa keji, yaani keji keitarrorita ilkerreti lang. Ina. Naa keorito ilpayiani intomonok, keitarrorita inkang'itie. Ina. Meitaaji. Lakini kore taata. Aya. Iyiolo taa oltung'ani pooki oisome. Ina. Keelewa ake ninye ajo kweli. Ina. Sheria daa apake keiteng'enitae apake iyiok. Kesipa. Namara ninye. Ina. Kore toki naare. Aya. Kore apa kuna kera yote abaki oshi naori iyiok sirkali nemeeta neya. Ina. Kenang'akini neibung' neisomaki iyiok. Ina. Aisom kutoka nursery mpaka university. Mpaka university. Nemeetae abaki NGO yoyote nitining'o iyie narrap inkera kutoka nursery mpaka university. Meetae kabisa. Iyiok apeny te dunia musima. Kedede. Iyiolo nkulie NGOs kepik ake tenaa primary, tenaa secondary apeny, Ina. tenaa college apeny. Yote, nkini nkini ake kisomi. Ina. Lakini kore iyiok kirrap inkera era meitoki nikintaa oltung'ani. Aya. Nelo kenya enkang enche eeta ilkasi, eitalaki papa lenye ong'otonye pito. Ina. Naaku naa kayieu naiteng'en iltung'anak lang ajoki. Ina. Ore abaki taa ena safari amu kaisupat naa amu keibadilisha ilomon. Ina. Ore apa piking'asu owua keibae, lakini kore taata etashamutua iltung'anak. Ina. Amu katum abaki iltung'anak lang, intomonok naajoki, hai, aaku kulie amu kiini abaki iyie ng'amata ang' piisom iyiook. Ina. Naa ntoki kitodolu naa ajo etaa ntoki supat. Kedede. Iltung'anak pookin. Ina. Eji irkulie payiani naajo keleng taa nkang ang' mikinterepasha ake iyiook ntoyie enkaji e imiet kinchooyo pookin. Nejo kishamu taa iyie amu ore nabo taa natabayie university iyie naitabaka. Aya. Najoki naa kishamu taa taata ilo kasi liasita oleng. Mikielewa apa tekwe lakini tuoto asham. Keikubalita pooki. Ee. Haya. Naa katodua ntoki nabo ajo kore pa ping'as iyie ele kasi. Ee. Keetae ele arrabal linya olpolisi amu kore pijo toomonu ngarri nayau nkerai naishooki center naa nayamitai. Ee. Nikijoki nakata mutum kore ngarri etii ashuku nkishu natupurroyieki. Ee. Tiliki ja iyiok kuna baa pooki. Kedede taa amu kore naa apa ng'asuta. Ina. Iyiolo naake ajo ore oshi oltung'ani. Ina. Kore itu ining ntoki tenaa itu idol oshiake easitae. Ina. Neeku ewuaa kawaida naake. Kedede. Neeku ewuaa oshi irpolisi, kore abaki irpolisi ninche. Ina. Meyiolo abaki ninche ajo kitorrono ina toki. Meyiolo abaki ninche. Abaki etii sheria. Ina. Kenya tooto ninche aaning'u naa, eimieki aitoki ninche kuna refresher courses. Ina. Metaa kalo nanu station naa nanu aitoki nalo aifundisha isikarini ajo kejo dei katiba. Kejo dei ene haki e nkera. Ina. Kejo dei ene kiterere naibarri olikae OCS ajoki. Aya. Eji, etaning nanu sheria najo meemi ntoyie. Etaning sheria natejo nejia. Nejo amaa abaki taa tiniyo koona nabo. Ina. Oo kuna shaake kila siku naemitai. Aya. Najoki ena nabo naa king'asunye. Ina. Pee kiendelea kwa nkulie nikining, lakini kore kuna netikining. Ina. Niyokoa siake ninche Nkai amu Nkai naake nayiolo. Ina. Ai, larrabal tini dei shaake kinya iyiok, kalo dei nkae kata irpolisi naa nutum irkesi etamaki duo, eipotoki duo lelo tung'anak etamaki isilinkini nejo iltung'anak nchom. Haya. Nepuoi aem nkerai. Ina. Najoki isikarini, kore file enkerai, etii kotini kore. Haya. Oh, madam, unajua, najoki, hakuna kujua. Ina, meitoki eji najua. Esiligi neima duo orkesi lena kerai taa pikiyiolou ajo itaasa duo orkasi. Ina. Kore peeji nejia, neji hapana, hapana, nyoo iyieu, najoki enchom ayakaki ntito, ntito openy ateyie nanu aja. Ina, metii nkae toki pooki aja. Neeku naa ngarri nepuoi ayau ina kerai. Ina. Nerrap naa ntito ai aya sukuul. Neeku keyieu ele kasi naa ikugol tau amu. Kedede. Indim niwuon ajing'it iltung'anak eji oo, amu keure naa oshi iltung'anak sikarini. Ina. Niwuon ajo eji oo, eji kaatiaka sikarini injo etiu. Ina. Lakini keyieu saa ingine niaku oltung'ani lemeitoki eure amu kore piwuon aurisho. Ina. Intorogonyi naa abaki iyiolo haki. Kedede. Naaku naa ai kumok nkata naajokini metii ngarri lata, najoki sawa, kapik lata. Ina. Etii nkata naajokini mikiata ngarri. Ina. Nayiaya ngarri. Haya. Sababuni naa keyiaya ninche nemeas ilkasi. Ina, amu keure ninche ajo. Ketii naa mbarri naji nchoo iyiok nkini toki. Ina. Najoki maapik naa ng'as ayau ntito paisho ntae. Iyie ake pikintabau ntito najoki peitoki taa aisho ntae amu iyiok ntoki nalakitai ntae. Naa mara ina toki naa pikiarita kulo tung'anak oleng amu itasapa. Ee, naaku keyieu naake ele kasi nias ake, isip iyie ajo yaani, Kedede. Keyieu ake ndedei nias iyie amu. Ina. Iyo saa ingine tenias ombas ndedei meitokini kiwuon aitoki amirimir. Kesipa. Lakini kore piwuon aimomu te ng'oji, nikijokini ntae isilinkini, nkulie silinkini ake duo nimiata iyie. Ina. Ninyooto ayiaya isilinkini nemeeta duake kulo tung'anak le kasi. Kesipa dei. Naaku ai, iltung'ani ake, iltung'ani ogol tau eyieu ele kasi. Meketii tung'ani oiguret. Ina. Mitumoki taa. Iltung'ani ake ogol tau. Nkumok nkatai apake naajokini nanu toonkang'itie, milotu ake aya, milotu ake aya ntito amu kaning eji eimanita ake ilmurran niang onkeri. Naa kundung adake ilmurran. Ee, naaku, ai, keisupat naa amu kore taata mokure apa kias iyiok ilo kasi lopuoi aya ntoyie. Ina. Naa metaa iyiok taa amu kasham naa taata irkijanani youth amu ninche oolikoo. Kedede. Anaa sii chiifi. Ina. Eyioloito naa sii ninche ajo sheria. Ina. Naa kelimu naa ajo keetae ina kerai naata shida. Ina. Neokoari. Ina. Nayakini openy nanu awuon maisoma. Haya. Naaku iyiolo aitoki irkijanani kepik dei irkulie nkanashara enche irpikipiki aisikie. Ina. Naa amu idol naa ajo eteng'ena enkop. Keteng'ena enkop, kadol ajo kiendeleaitie. Ee, neisikie siake nkulie toyie ate. Ina. Neaku ina keitodolu naa sii ninye ajo keteng'enita iltung'anak. Ina. Nikiendelearita naake aang'enu, kiata siake irkulie era bureti. Ina. Ee. Ashe oleng mheshimiwa. Keetae taa swali nabo naa keing'asia seuseu enkop pookin nalulung'a, yani worldwide. Ee. Kulea, how did you meet one of the powerful person in the earth, that is Barack Obama? Aji dei inguna iputum ele tung'ani? Ma. Haya. Kashomo apa America lari le 2014. Ina. Nalo nkae naji Young African Leaders. Okay. Program natii America. Ina. Yiolo peyie alo. Ina. Keeta taa apa ilarikok naake, youth, amu youth apa egelitae naa. Ina. Loasa naa ilkasiaitin tofauti tofauti too communities enche. Ina. Naa nanu naa apa openy nkerai olkop inakata natii ina group. Haya. Nikipuo naa wiki ile aisoma te University e America. Ina. Yiolo wiki e musho. Haya. Nikipuo naa Washington DC, idie netii White House naa atumore Obama. Ina. Nikiweni naa duake naaku ikira naa kumok neji naa maisho iltung'anak okuni ake eiparu maswali. Ina. Nailepie naa nkaina, naisho naa dei Obama maipara swali ara no musho. Haya. Yiolo naake paadol omasaa ainei naado najoki maipara oshi. Ina, kayiolo ajo kitiaka ilkiripa. Nejo kiata naa ntito ang' Almaasai tene, naa kayiolo ajo Kenya ing'ua. Ina. Kayieu naa neisho yiok meipara yiok swali. Ina. Nainyototo taa ang'as aicorrect najoki mara taa nanu Almaasai. Haya, na Sambur. Oltung'ani oji Sambur. Ina. Kajo neing'asia naa Obama nesiake ening oltung'ani oji nejia. Ina. Kajo nelo naa siake ninye aas nkae naji research enye ayiolou naa ajo ong'ae eji nejia. Ina. Neyiolou naa ilkasi laasita. Ina. Metaa yiolo lai obo oima nolotu taa Kenya era president. Ina. Nolotu naa sii apake ninye airash ajo kayiolo sii nanu ng'olionto naji Kulea naasa ilkasi loo ng'olionto. Iya. Naa Samburri dee abaki. Kaata taa sii ake research enye eshomo ninye aas. Katodua ajo kore vile najo abaki apeny Josephine Kulea, kowua aing'arisho pokira are. Ee, amu kesham naa ninche ontomononi enye lomon lenkisuma ontoyie. Ina. Yiolo naa ajo menye ntoyie ebaiki sii Obama. Kedede, kedede. Neaku ilo siai sii apake laasita nanu etashama ninye. Ina. Nodol naa ajo mara oltung'ani pooki ninye oidim nerere ake iltung'anak lenyenye aitodol ndedei. Kedede. Ee. Wow, ashe oleng. Kajo kupuo break kidogo pikintoki ashukunye. Kang'as aning najo lainining'ok kidogo. Ayia. Ashe oleng, kaoshuko toki taata. Alright. Ashe oleng lainining'oni lai, kajo ining'ito mbaa nikiimakita, ata ninye Mheshimiwa Daktari Josephine Kulea. Ata majo ninye natang'asua olturrur oji Samburu Girls Foundation. Etii mbata Samburu. Haya, ikishomo Samburu County, ikitushukunye tiatua rantile ladok laipara maswali naji, anyoo dei pera muratare ntoyie tipat nemera nelewa. Akajo itining'o ntoki natejo Mheshimiwa. Ketejo abaki kore abaki te Biblia apa, lalewa ntining'ita kulo omon, pemeitoki taa akordo kila siku. Kore pa mpari nauni Nkai meetae ng'oji, iyo pa peuni Yesu. Nowuon ake mpertin saba, kore mpari esiet nomurati. Kake meeta ng'oji natejo tamari abaki tenejo Kulea komurati nkera silan. Naa keimaanisha nitoki ajo kore abaki muratare nkera meeta tipat. Kore iyie Mama Deno, tenebo Ole Kupes, Speaker bila malipo Lado le Manyata Juu, Mama Emily etii mpata Loyankalani, Mama Brian etii mpata Merile, Lolo Kuria etii mpata Southor. Kore dei ntae lalewa. Alright, kore nabara Facebook ajo lobo, shukran sana Wambas kwa kuleta daktari hapo Marsabit County. A bigger man, ashe oleng. Alright, ashe oleng kajo kaning jana jo iltung'anak lang le mbata Errantile amu mekure kira Sambur. Supa Redio Jangwani. Lolo Kuria. Haya. Neaku taa. Ina. Kayieu taa naibar Nigeria entoki nabo. Tilimu ja swali ino maigero tana ng'oji taata. Mate kuna toki naapuo naa kening aiturrur pookin. Obore taa nkalifu. Haya. Emitoki emen ninye, entito sapuk ninye aibung. Kerisoti kuna toyie pooki, metaa naa duake keisumata naa ninye naa duake amu ekishamu sii duake ina. Okay. Kesupat ina toki nitejo, lakini kayieu naa niliki tenkoitoi sidai. Ee, amu kayieu naa duake nelimu naa ina naa amu ketiu anaa kesuto naake enkop. Ina. Kesuto naake enkop. Naaku, naa merisio sii abaki iltung'anak. Kore ntoki nabo abaki natadua nanu Lokuria. Kore oshi nkera natii ramat, kore peirrikini sukuul, ninche naing'en oleng arapa nkera natang'asua sukuul. Naa ketiu anaa yiolo taata tenadol. Haya. Olpayian mara, yiolo taata tenisoma, tenadol taa oshiake nanu nisoma abaki matejo naa duake 20. Ina. Owuaa karibu imiet taata adol nanu oshiake kesha ake, naa kuna nkumok naaperiperi ake. Ina. Yaani, nkunyi naatum ilkasin. Okay. Naa nkumok naa Okay. Ajo, nanadol naa ine naa kaji etiu. Sawa, sawa. Ashe oleng Lokuria, kake kayieu naliki ajoki. Kayieu. Sawa, sawa. Ashe oleng, kake kayieu naliki ajoki, kore dei abaki iltung'ani tenisoma, mara lasima putum ilkasi. Bahati Enkai dake ena toki, Lele Katap. Oi. Kaitomono toki, tilikaki ajo enduata ino nabo. Kaing'asia taa ntoki nabo. Maape kwe. Amu anabata nadasa mbulu eji naa ina sukuul naa duake nkae oljabati loosuk. Ina. Netii duake enkerai nabo naisoma apake ninye naitayang'a nkera mpaka meshomo naa netii naa Obama. Kore taata nena kera kowuon etii aisoma. Naitodol naa duake iyie ajo keretito naa duake kuna kera tanaa sii kuna misigino duake nemedup ate netapu duake neya ina sukuul. Ok. Ina masukuul. Kayieu naliki tanaa, mayiolo tanaa itining'o daktari natejo keshomo neisoma neidip university naa daktari taa natii Nairobi. Mara naa natii ina sukuul, taata etang'asuaki ina sukuul. Taata etang'asuaki ina sukuul. Iyio dei eyiolo. Basi, ashe oleng naa mara keng'ejuk naa ina sukuul. Keng'ejuk dii ina sukuul. Basi. Nabaiki sii natijing'a apa ina kerai nabo ake ina sukuul neitu kata alo mpaka nene ng'ojitin. Bas, kowuon naa etii ake aisoma. Neeku taa, ina toki naa, ina taa maoni ai naa duake. Sawa, sawa. Ashe oleng. Ore dei aitoki ntoki nabo nayieu naibar. Haya. Fulani daake ake eret ninye, meetae aitoki nkae abila duake naret duake ninye, awuaa naa duake mbata elewa. Ashe oleng Lele Katap, ina swali kupoito taata. Ashe oleng Lele Katap, ya, keiparu swali sidai oleng. Super Radio Jangwani. Baba Seleman. Yes, Leadu le Manyata Juu. Kairoroki Jang'asinya tomononi te Kueja. Ena. Narrunyoki nashe oleng. Ena. Eitu oshiake atum ilomon laifurahisha tena kolong. Haya. Neaku taa maipinga taa serkali teinia. Ena. Amu ntoki supat najokita iyiook. Ena. Yiolo sii pulo ayiolou nanu ntoki naa kajo keitorrono ning'uaa naa. Ning'uaa. Murati taa naa ntoyie. Ena. Papayian meeta shida natii, kuponu abaki ake nikuponu abaki ake aimu too nkulie kunini. Ena. Kutunyokino amu nenia taa ntomonok. Ena. Shida nabo taa. Haya. Keidim taa aitapalai naa iyiook siam amu keji maoro ilpayiani. Ena. Neaku taa kepali taa muratare. Ena. Ee, ashe oleng Rodoko oleng. Ashe oleng Leado le Manyata Juu. Kajo kore napar nkawa natama Leado, keisaidia iyie oleng. Ashe oleng iltung'anak lai, kasham oleng. Kasham bure. Super Radio Jangwani. Hello, Oleman. Supa de oleng airori. Yero Tiko Tiko le. Kaitomon oleng Tiko Tiko. Kore taa nodu. Haya. Kore dei taa Sambur. Ena. Ilkerreti daa apake ena toki. Ilkerreti apake ena toki taa Sambur. Iyo daake, keeta daake ilkerreti omuratisho naa lelo muratisho. Ena. Naa kore taa swali naibar nanu teina madam naji Kulea. Ena. Komurata dei ninye. Okay, sawa sawa. Ashe oleng. Ee. Sawa sawa. Alright. Kajo kinchipa. Alright, kejo lobo supa Oleman, roroki Daktari Kulea. Kejo kedede natejo ina madam. Ashe oleng. Kore iltung'ani pooki laitii airikori tembata Facebook, tembata message. Mairiamari ake tenebo amu kore imbaa nikiimakita naa keisaidia iyie. Kore oshiake tenaa miyiolo naa keisaidia ake ina bae. Kejo lobo FGM should be eradicated in our community because it has no benefit to us. Kejo FGM has been postponed in Kenya as well as worldwide. Danito Mosilin, ashe oleng, Super Radio Jangwani. Alo, Marka. Supa de oleng muratai. Ramaru seren ake? Ee, kira supati. Kairoroki naa Ramaru Nkai kitarri taa nibayie tenkaune. Ashe oleng, nowuon ake kiata tenebo. Neaku taa, naitoki ake airoroki lewa lang pookin ake ening'ito redio Jangwani. Ashe oleng. Neaku taa, Ramaru Ramadan ena toki najoki mamurat ntoyie. Ina. Ajito etu, amaa napa ilkerreti lekop ajo kore napa asheriki. Haya. Neaku taa, kutu ena Ramaru motuduputaki iltung'anak duake ina. Neaku taa, iroroki naake lewa pookin, naake Ramaru Laarot taa ilbarnot kini. Sawa sawa, Laarot, all right. Iye. Sawa sawa. Mairiamari tenebo. Alright, kejo lo boss bo Amos Suleiman, kore ina tomononi naa keisaidia iyiok oleng. Kejo kesidai imbaa naasita amu kore tanaa ketii ilmushaara lenye aisum inkera. Keretisho oleng, ashe oleng. Kajo kaya simu nabo pee kintoki ake ashukokino aitoki daktari. Supa Redio Jangwani. Yes, Mama Emily. Ina. Ina. Aya. Kore dei nkera silan. Kesipa. Ina. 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 Sawa sawa, ashe oleng Mama Emily. Nolo inia. Haya. Ore kuna kera taata nagira ake nkera eas entoki naji Ina. Neitapashari metaa ninche taata nkumok naisho esomitaki. Ina. Ore ake pee itipikaki enkerai ino sukuul naa kepiki ntae emurrata. Haya. Ore ewuon aisoma, eyakita ake edolta nena ng'ung'i nayiarita irkititi etii. Ina. Nemeeta irmoruo. Naa kaji pee epuonunye? Haya. Ore apa keisir inkera naa tenkaraki meyieu entoki natumito. Ina. Iyiolo apa nkera ang ore apa natarruoyie. Ina. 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 Sawa sawa, Mama Emily, kadol ajo kooto erishata oleng, kayieu nikintabaki ake nabo tenewueji. Uo nikiendelea atum daktari. Sawa sawa. Sawa sawa, ashe oleng. Alright, Mama Emily etii mpata Oloyiankalani. Ashe oleng, kanyorraa iltung'anak pookin loiporita maswalini sidan oleng. Naa kayieu tukuja nikishukokino mpata daktari ninye Josephine Kulea metiliki naa yiok tanaa nkera silan dei apeny eret ninye tanaa keret dei abaki ake lewa. Matejo ene nabo pukitum naa ashom dukuya. Alright, ashe oleng. Yes, mheshimiwa. Yes. Kajo itamata nkare kidogo kutushukunye. Ee. Aya, kajo kireti iltung'anak lang naa keetae maswalini ake naayieu nikisaidia ake iltung'anak tena ng'oji. Okay, keetae iltung'ani obo oipero ajo mparaja ne mheshimiwa tanaa nkera silan dei apeny eret ninye tanaa keret dei abaki ake lewa. Ee. Ee. Kore apa piking'asa ele siai. Aya. Kitodua naa apake ajo inkera silan apa naata shida oleng ele kasi likiasita. Ina. Naa iyiolo pikiendelea aisom inkera. Ina. Iyiolo naa, iyiolo peebau mpaka enkisoma ajo keeta inkera shida oleng. Kedede. Naaku kiata taake ilayiok lakini keikunyi ninche. Ina. Kiata taake ilayiok 21. Layiok 21. Ee, otii secondary. Ina. Kulo oshi oirudia enkaji aisiet nkatitin are, nkatitin uni nemeeta msaada. Ne kedede. Naaku eitu taa kirikino ilayiok lakini tenkaraki naa noontoyie apake ele turrur pee king'asu. Ina. Iyiolo naake pee kiendelea nikidol ajo keeta apake ilayiok shidai nikintoki aponaa ninche. Ina. Ee, neaku eitu taa kirikino iyiok teine basi. Ashe oleng. Alright, nikipuo aitoki nkae swali nabo. Kayieu jo naipar tonkutuk olmusungu amu I know that you are one of the perfect person in terms of English, lakini matapalaki ng'as nkae message nkae amu akini ake aipar. Haya. Okay, what was the worst message yenye uliaipata in life? Matejo ake nikiya sesineti ajoki kiar iyie. Ee, ai, keikumok, keikumok aajokini kidep iyie. Ina. Ena, kintodori iyie ndama. Iking'or iyie. Ina. Neaku naake, kesupat siake ina amu enakop naadake kitii nemerisioi teng'eno. Kedede. Ore loelewa ntokitin naatae naake amu madol nemeitoki eyiolo ninche. Kedede. Neaku larrabal ake opuoyie ninche. Kesipa de oleng. Naa keetae naa siake lelo tung'anak pooki tenkop neaku sawasawa naake ina. Wow, ashe oleng. Okay, nikipuo aitoki nkae bata nabo. Kore taata kitii atua olkirobi le corona, ketumo nkera kumok nutai. Amaa dei kuna kera, itingaka taata aire aisaidia tanaa nkera dei oshiake apeny naemi isaidia iyie tanaa isaidia abaki kuna natumo ake pregnancy kwa bahati mbaya? Kore taata, ntoyie kumok nikiata yiok. Ina. Amu kitamanaitie taa oshiake aapuo naa aasasa ntoyie toonkang'itie kuna nikisomita. Ina. Tangu taa peiken sukuuli. Ina. Naa iyiolo oshi pikipuo aadol ntoyie temurua mara metii apa nikisomita kipuo aadol. Nidol ake nkulikae pooki. Nikinteru oshi aipot ntoyie teina murua, nikirorie naake, nikipuo ntomonok naa naayiolo ninche meirorie. Ina. Nikiliki naake ajoki, naake meikuna, metewuo naa oshiake ninche tolkiti mpaka naa kenya neboli sukuuli. Ina. Amu mesarai naa abaki nkishon eishoi, iisho dei kenya oltung'ani tenebau ng'amata. Kedede. Naa nikinapaki siake naake nkulie kuna sanitary towels, tenaa pads, kuna naitumia ntoyie. Kedede. Ee, neaku kinjaribito ake amanimana. Ina. Iyiolo naa ajo silingi ake taa ntoki pooki nimiata ajo kalo sapai. Kedede. Naa silingini taa lazima piata. Kesipa oleng. Naa aitoki apa corona silingini. Ina. Naa kegol abaki taa ilkasin amanari adol inkera. Kedede. Lakini kore taake ntoki nayieu najoki nanu ntoiwuo. Ina. Ajo kore lomon le nutai, makosa ntoiwuoni tenetum nkerai ino nutai. Makosa. Ajo itii iyie peetum ina kerai nutai. Ina. Kore oshi shida nikiata iyiook Sambur. Ina. Mikirorie nkera ang. Ina. Kore nkera, ncho meitawala ate. Ina. Naa iyiolo oshiake nkerai supat, kesupat ake. Ina. Kore nkerai naterrie nkwe, kelio ake. Ina. Melita. Melita. Naa kore abaki nena kera pookin naatumito nkera. Haya. Kuna kera nemening ntoiwuo. Ina. Naaku amaa iyie ntoiwuo amu kore kusaka oshi napik nanu naa irpayiani. Ina. Mekure apa eirorie irpayiani nkera enche. Ina. Etung'uakita apa ntomonok metaa ninche ake naawueni airorie ntoyie. Ina. Naa kore oshi makosa nikiata. Ina. Ore ntito peeku, peebaya neeku ntito osira. Ina. Ina kata eyieu ninye netinyiku papa lenye. Ina. Meirorie, meiteng'ena mbaa elewa. Ina. Lakini kore iyiok, Haya. kebaya entito ilarin le sila. Ina. Ina kata irrumoyie enkerai ino metaa mekure eyieu nikinyikaki amu ketaa botor. Kedede. Naa makosa naa ina amu. Ina. Kepuo naa kuna kera aielewa teidie teboo, nepuo aitodol ilomon oji neji lee, ajo eikoni tenawuon olee. Kedede. Badala nepuo amu meeku naa eldo papa lenye. Ina. Nelo naa eldo aem teidie tontim. Ina. Amu ina shaman e papa lenye naa eyieu ena kerai. Ina. Naa kelo alo aitinyiku ninye. Ina. Naa kayieu naiteng'en olkop lang ajoki. Ina. Ntae dei sii naarrumokito nkera inchi soro. Ina. Keitawuon papa lenye entito enye meirorie, nejo nji taa aiko, kaitabawua ene, oo nji taa nkunari, nji taasa, ateyo enkerai ino amu iyie dii apa eyieu. Ina. Lakini kore tenaa eji noshi naji, eji kore amu etaa entito naa esila, iyiolo pee enkang nelo entito ayiaya neper. Ina. Papa lenye nkaji. Ajo kopaa entito nalo ayiaya neper. Ina. Nelo menye ayiaya neper, eneeta nkainito, neishori ntoyie metapejo nkaji nabo, neishori menye nkae aji apaashare ntoyie. Ina. Eji naaku ena tito osila ajokini shomo taa iyie niper amu ketii ena papa lino nkaji. Ina. Naa midol naa ajo etaa duo olowuarak kirewakita ena kerai ine. Kedede. Naa aji naa aitoki ade kuna ena kerai peelau naa nutai. Ina. Etaa duo inchoo naa Erusa. Meshomo aas inayieu. Ina. Naa kede ng'ureyie ninye. Ina. Tenaa ntoyie nekwa natii apuo aaranyisho kuarie olmurran. Kedede. Pee ening iyiook iyie netii nkerai ino. Ina. Alafu yiolo taisere ore pee etum mimba nelotu ajo kuna toyie oshi naiminie enkerai. Ee, naitarrori. Ina. Naaku makosa ntoiwuo tenimiyiolo eneipir enkerai ino. Ina. Miyiolo nkoitoi enkerai ino, kichop nkitok ang taata etasura noo oltupeipa. Kedede. Miyieu duake iyie niyiolou ajo eima ina tito. Ina. Torbaribarani. Ina. Neeku keetae taa abaki ntoiwuo naponu aajo kejo inji etaasa entito ino onji naa meyieu nening. Haya. Neyieu mintoki aiteeniki enkerai ai. Ina. Ninche aitoki naitetea. Kedede. Yiolo taisere pee eitoki nkoshoke ajei, neitoki ashuku enkidong'o ai ajo naa amaa kuna toyie nemeeta adabu. Naa aji dei iko ntoyie tenemeeta adabu tinikilikini ajo keeta enkerai ino naa makosa naa amu irori. Naa iyie naisho enchunet. Keetae intoiwuo naurerie inkera enche, naa makosa ina. Kedede. Naa kayieu taake naliki nanu intoiwuo ajoki entushukoto ntae intoiwuo. Ina. Inkera inchi. Ore enkerai ewuon etii ilturen lino. Ina. Imbung' ake ng'udi mpaka kenya mbar nalamalo nkang enye. Ina. Lakini kore ena nipuo najo eji kotobotoro, nchoo eas nayieu neas. Ina. Makosa taa ina naa enkop esimu taa kitii. Kedede. Meeta taa nkerai nemeeta simu. Kesipa. Naa nena simui taa abaki taa naitorrorita ninche. Ina. Naa iyiolo taata iyiok abaki kisomete, pesho inyiang'aki enkerai ino simu. Kedede. Amu iyiolo ajo, iyiolo ake taa ina simu kenya ake naitoki aitopong'oo. Keyau kenkanyamalo takando. Ee, lakini ore taa kuna abaki nikiretito iyiok ajo maisoma. Ina. Nikinchoru isomesho mairetoki intoiwuo, neshukunye ata isimui na e bei. Ina. Nagol, niminyang'u abaki likae tung'ani lotii ilkasi. Ina. Nejo mpara ntoiwuo nejo naake, iyiolo abaki entomononi edol entito enye esimu. Ina. Naa iyiok nkae kata ainyang'akita naa irkulie payiani naa ketii ilkasi naa meipar inkera enye neitung'aa esimu. Ina. Naa amu idol naa ajo intokitin ake duake kawaida kake natii atua iyiok. Kesipa oleng. Ntoiwuo aitaakino aiken inkonyek. Kesipa. Lakini ninche naake naatiokita inkera enche shida. Ina. Ee, naa kayieu taa najoki intoiwuo enyoto entoki apaliki intoyie. Ina. Neitorie ate. Ina. Entukurraki intoyie nkong'u. Ina. Netaa intoiwuo apake neyier niaku. Kedede. Ee, emboi intoyie. Sawa sawa, ashe oleng mheshimiwa. Kaata aitoki swali nabo ake nayieu naipar naaku kore taa ana kotodua nkumesho. Kore taata Samburu County, iyie kinchoritae nkong'u ajo iyie naidim naaku women rep e taisere. Amaa dei tonolo taa nutum taa le orika naa eitasheki naa Samburu County wa women rep. Amaa dei kuna kera inono ng'ae ebung'uaki? Keisupat taa ina swali amu kore daa apa olorika le women rep peitibir ena naji katiba naa apa ajo maitai. Ina. Keipid apake esiai le orika. Ina. Ore entoki ekwe, Haya. ketejoki apa ntibira le orika pee eyauni intomonok aaponu erikore. Ina. Ore naa, Ina. neeku entipik kuna tomonok lorika. Ina. Peeponu aretu ilomon loontoyie ontomonok. Ina. Metaa ninche naaponu aing'ang'ana, metaa iyiolo sheriani pookin naimieki ontomonok ontoyie. Haya. Ninche naaponu nena tomonok naayier nepuo duo aitetea intomonok. Ina. Ontoyie, etiu taa tookulo kasin aitoki latii nanu. Ina. Atiu oshi ele kasi latii. Kayiolo. Ina ofisi oshi nayier neas. Ina. Ina ofisi nayier neisom nena toyie. Ina ofisi nayier neitetea haki enena toyie. Ina. Lakini aja intomonok ang natii olorikan naitetearita ntoyie ang. Haya. Yiolo kwanza nikiata yiok, yiolo peyie kipuo yiok aibung nena kera naaduo ajo esoma. Ina. Ninye nalotu ajo, ore nena toyie, enchom meeni. Ina. Abaki aisho nanu. Nelotu ajo enchoo ntoyie emurati amu ilkerreti lang kulo. Ina. Naa amaa taata naa enkarikoni naa natii ilo orika, netii ninye sirkali peeji emenchoo ntoyie arashu ninye emurati ntoyie. Ina. Nelotu ajo tenkaraki kura nilotu aisap iltung'anak linonok ajoki, Ina. ena entumurat. Ina. Naa mara makosa naa ina. Makosa kitok. Neeku ore taata nayieu nanu najoki kulo kop lang. Ina. Amu kore abaki likae kasi lenye ofisi entomonok poopuo aimie sheriani. Ina. Neeta naa sheria nabo nikiyiolo yiok naimieki tangu. Ina. Ina. Amu keitorrono abaki tenikusoma ake inkera. Ina. Kake aitiki iltung'anak leitu eisoma ilkasin oyier naata iltung'ani oisome. Ina. Amu keim abaki yiok intokitin kumok. Kedede. Yiolo poopuo anya ilomon aajo maimani. Ina. Kening ninye enetejoki. Kedede. Neeku kegol naa aitoki ina naa kenyita ake iyiok aibu naake akiata oltung'ani leitu eisoma ninye erikito iyiok. Kedede. Nikijo, najo naa oshiake nanu ara entito naisomea olokop. Ina. Oshiake iyiok nikipuo aitasheki inkera olokop. Ina. Aitetea aduake tenaa keiteteari iltung'anak amu ilo kasi oas ilo orika. Ina. Nemeeta sii duo entoki naim iyiok tenkaraki eji kisoma. Ina. Nemeeta, nemetum intoyie ang shida. Kedede. Amu ore ina ofisi nayier neisom ninche. Ina. Neeku mara duo ninye aitoki naisomita. Ina. Neeku amu kayieu ake naiteng'en iltung'anak lang ajo kore ilo kasi lai. Ina. Kenapunap naake amu ina ofisi abaiki duo nanere amu kejo dee irkulie tung'anak amaa saa kisomaki iyiook iyie intoyie. Ina. Kincho iyie irkasi, oo safi nikincho iyiook iyie ina ofisi. Basi. Na ilo kasi naa doi ipidaki loo ntoyie. Kedede. Anaa tadua meeta ooji entoyie ang shida naa amu naa entomononi nayiolo shida entoyie. Ina. Neyiolo neimayie ninye lelo kerretin, neyiolo sheria metaa kelotu aitanang nena tokitin pookin, neiguan naa community nejo maimani. Ashe oleng. Lakini neaku ina toki taake naisirikokito nanu matejo erikore tembata e siasa. Sawa, sawa. Tenkaraki adolta naa ajo kore oltung'ani otii ofisi. Ina. Iyiok haki ang kira intomonok. Ina. Ashe oleng, kadol ajo ildaikani waare kiata tiatua kipindi naa kayieu naiparu swali nabo musho. Ee, mbaru. Katodua maiso nejoito te mtandao, nyituruma ntae nena mowuarani. Erishata dii ewuo iyie tonkolong'i ina women rep Samburu. Ee. Amu katodua aitumia such words. Eji mbaru swali. Ketejo amaa ina mowuarani nemeeta nkang nyituruma ntae ninye. Ee, kejo indorrop sesen. Ee, indorrop sesen. Yeah. Ee. Kore neaku kimbarita duo maoni ai teinia. Ee. Kore oshi oltung'ani. Ina. Keeta nanu entoki naji nkanyit oleng. Ina. Amu kore ina tomononi yeyio. Kedede. Ilkishili taa dii ayiu nanu. Ina. Naa ilkishili eemita ina tomononi. Ina. Kore taa nanu era ina tomononi. Haya. Kore ninye eng'eng'a ning'ua inkera erikore. Ina. Amu kore apa pee euni iyiok. Ina. Keji apa apa meiriamakino entito ong'otonye nkurma. Kedede. Naa kore naa pee ketaarita ninye. Ina. Neshomo abaki apa nkishili retire tena ng'amata. Ina. Eshomo abaki kiroro olito otii erikore. Ina. Kiyieu abaki taa nikijoki iyiok naa ninye meshomo ake aeng'eng'a. Ina. Nepuo adekidek inkera enyenye. Ina. Kendorrop sesen, sistanini. Ina. Tenkaraki kitejo kiyieu nikiretoki iyiok ninye ilkasi ometaara. Ina. Neaku ina taa kayieu nanu najoki ninye, kore oshi peelotu oltung'ani ng'amata, Ina. niyang'a. Keeta abaki sirkali entoki najo retirement years. Kedede. Keetae ilarin likibaki nilo aeng'eng'a amu itaarita. Kedede. Neaku ina taa kajoki nanu ninye pesho naa kejoki iyiok amu kiyieu aretoki naa ninye ilkasi naa apa lotalakine taasa. Kedede. Ee. Ashe oleng, kajo nanu ashe oleng. Keetae entoki nabo najo iltung'anak keing'eni kule amu, Ee. kore oshi tenereu nkarri, kore peetum inkera neitamai. Ee. Neisho silingini 200 mpaka netum full information. Ee. Sawa sawa, kajo nanu ashe oleng, ina kintabaka napar. Ee. Kajo mikitamayiana Enkai tolo siai liasita. Ashe oleng. Congratulations a lot. Ashe. Ee, naa kajo lesere, mikitamayiana Enkai. Iroroki inkera pookin, niroroki sii ilkisekui lino amu katodua ajo keikini oleng. Ee. Sawa sawa, bye bye. Ashe taa aroraki iltung'anak lang pookin le Marsabit o Samburu eaminito amu kayieu ake itabaki te bata baraboi. Ina. Aroraki taa oleng, keitoki naa Enkai aitutum iyiok. Ina. Ashe oleng. Ashe oleng, katirikino entoki nabo. Kore taata kitii mambo na corona time, ijoki adi iltung'anak le Samburu pookin, Marsabit taa kitii. Kajoki iltung'anak pookin lang naake keetae taa adake ena moyian. Ina. Naa kore piipuopuo ng'oji neiturruroi, enchopo mask. Ina. Naa ninjaribu naake aituk nkaina itii nkang, anaa nimuroroki oltung'ani tenkaina. Ina. Naaku entalamlamata naake tiniwenini. Ina. Amu etaa suwuo eyau, tinikutaki oltung'ani suwuo eeta. Kedede. Naaku keetae taake ena moyian. Ina. Naa tinidol ajo keeta oltung'ani otumito naa nena signs, tenaa symptoms naa enkirewuaj, tenaa enalakino Eeng'a. atamata suwuo eeng'a. Ina. Ee, ninkuetietie naa sipitali amu meitoki dei taata nayiolo naa enikununo ena toki. Kedede. Namara dei sipitalini ang pookin naatabaiki neiko taata lelo tung'anak tenetumi. Kesipa. Naaku koomon naake iltung'anak ajo embooi intoki. Ina. Entaasaki najokitai iyiok. Ina. Nikidol naa iyiok tenaa kelep iyiok Nkai amu. Ina. Ene Nkai siake ina. Kesipa. Ee. Ashe oleng, kajo nanu lesere, mikitamayiana Nkai oleng. Ashe oleng. Alright, bye bye. Okay. Alright, kajo ashe oleng lainining'oni lai le Redio Jangwani. Kajo naa kintabaiki duo nakuarie naa kajo kinteng'en ntae lokop. Kajo tining'o ake natejo daktari ninye Josephine Kulea. Dr. Josephine Kulea. Ajo kera lomon lemeyiolo oshi nkulikae kake kiteyieutua taata. Kadolta Niro Lenkima tenebo Nageu Keik Mama Deno ajo ketii online, lakini kadol sa ajo mekure eshomo etang'amaa esimu. Kore ake tenaa keeta maswalini naipirta kulo omon, ikinang'a nkuarie e Jumapili onyor aisho iyiok Laituriani etii shumata. Kore ake piitabaki iyiok personal etii shumata, nikiponu aimaki kulo omoni. Kaisho lenye Cosmas Kosi tenebo Slim Boy. Kajo, kejo, kanyoo peemaki ntung'ore tewuon era nkini kerai. Alright, kore tembata Facebook, keji David Nepe, kejo following from Marsabit, eagerly waiting for the Dr. Kulea, ashe oleng. Nejo lobo, congratulations Dr. Kulea, my community are proud of you, God bless you, ashe oleng, kejo mikitamayiana Enkai. Adol sii lolo kuria, kejo congrats Kulea for the good work, just a question. Kajo lo kuria, kajo kaiporu ne swali naa kajo itining'o natejo. Kadol Catherine Lekton, pongezi kwa Daktari Kulea, my community are proud of you. Be blessed. Kejo as you, one of your Samburu lady, Mungu akubariki. Ashe oleng kejo ninye, mikitamayiana Enkai. Na Shamile Sipita timbata late kwenya na Simaro. Congratulations Josephine Kulea as you are pure, please. Adolta Petro Lomi, watching live. Ashe oleng iltung'ani pooki laitukore tembata Facebook. Metamayiana ntae Enkai naa misho ntae nkishui. Kayiok ntae weekend sidai oleng. Naa metamayiana ntae Laituriani etii shumata. Tejo nkarna Wambas Oleman Lesere. Radio Jangwani. Kaa nyumbani, zingatia usafi, epuka korona. 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.